Sé mar táú mothú in éad ag bhfuil an séán seo a géirí thuí. Chum brethú gúntaach as an downar an gohfuil sé éis an bót a láidir sinna heileniuh agus gothir leis an bót atá fachtail sin féin ar gachcairn den tír hámid anhas ar fad. Agus fuair sé líon olhhar bótaí nachhuiir agus Ger Adams fuair sé os chun 50 míle. Fuair agus pír startí fuair sé sin haimpel 40 míle bótaí agus tá daoine sa chuig go mún agus tá siad dead ar ag dulid trosaí chána bhaintach an céadúir sa áhas an downar an bheith. Agus an gapan dú gur ro sé agsú leis an séán seáil, bhí takeí ag láidir aige an seo i gcónaí nach ro. De bhí tá annach chud obair déanta ag sin féin an sa gCiarraí thuaig agus cúpla bliana ó hin chuint gá bliana ó hin os níomar ag obair in iarthar limní cá ifig lánaimsir bhine an duine bunthe ann déanamh an obair go Jonach ach déanamh annach chud obair. So tá an obair chuir a seach go nach níos nachtaí ná sin tá na polithe ag an páirte agus tá na daoine anna tócanna na polithe tá chuir a gine os agóir agus léiríonn an bóta tá bhachta an páirte sin inniu. Agus cad faoin géalaige agus tauchaí na géalaige an ceapan tú go bhfuil rudí ag airúnis má le finna géal bhí an policy le géalaige agus an curriculum agus mar sinide. Cad faoi Martin Ferris agus cad faoi sin féin agus an neonatá agah sé lena géalaige. Well, current policy fina géal agla orm ribh na bhéling. Tá buil ann den teanga agus tá chuirtúr má téan siad fantastic leis na planana há ó héamh sin féinte agus maithir agus gacha le bail eile an páirte. Cían míad na cécotáach is atá an teanga dá chuirtúr dá tír agus tá míad gláánna gine na policy ú fásta go háid páirte eile cosúla féna géal.